Yan. 1, 2, 3. No tawa challenge. Walang pipikit. Dali ka. 1, 2, 3. Go! Sophia, alis. Princess, alis. Wala pa eh! Kita ka. Okay. Prince, ang sino, Prince? Prince, huwag ka pumikit. Bawal. Galing namawata na to ah. Hindi, magsiya. Dali ka, alis. Kasi dami ka. Di ba, joke lang. Hindi, ano naman, yung gaganon kayo. Oh, wait lang. Sila na lang natira. Teka lang, okay. Wait. Okay, wait lang. Kasi na si Chen. Tita, magaya sa blue kami. Hey, bilisan niyo. Walang ano, sakal. Ilog. Okay na! Ako yun na. Wala! Bilang nga na 1, 2, 1, 2. Tita, yan! Ito yun! 1, 2, 1, 2. Game! Game! Game, sino 1? Ako muna! Pila kasi kaya pila! Pila! Ay, shit! By height! By height! Paras kami tangkal. Sino? Pila muna, pila. Pila muna, pila. Ayan, dito kayo Bibigyan kayo. 1, 2, 3. Alam na, tignan dalawa. 1, 2, 3. Diyan, dali ka. Naboy tapang. 1, 2, 3, go. Prince, alis. Prince. Seryosong-seryoso naman to oh. Oh, kukurap naman, dali ka. Uy, ba't ka? Alam ko na kung sino mananalo. Tita, pumikit si Ate Hira.